Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans cette émission Parole d'artiste aujourd'hui, ici même, ce soir, à Bassin Labou, comme d'habitude, parce qu'on va parler de musique ce soir, on va parler de musique de La Réunion, on va parler du séga, on va parler peut-être d'autres choses aussi. Kisa i koné ? I paré ke na rienk Bondié i koné. En tout cas, nou, nou resoi aujourd'hui Jean Bernard, c'est ça, hein, Jean Bernard Nirina. Nirina. Nirina, hein. Mèt le mikro dovan la boush. Jean Bernard Nirina. Voilà, ou lé bien ? Ah oui. Ouais, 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 ouais. É kan ou marsh, ou la, ou lé pa konm Joël, ou koné Joël Lamonge, ouais. Li marsh tousèl, ou marsh pa tousèl, ou. Ah non. Ah, ou marsh osi avèk Alain. Koman sa va, Alain ? Alain, i apèl Alain Dominique, sa va bien, Dominique. Moin an plin form, oui, trè bien. Moin lé kontan d'èt la, hein. Ah, mèrsi, mèrsi. Ah oui, sé pa la promièr foi, mé bon, i fé plézir. Voilà, merci d'être avec nous aujourd'hui ici, parce qu'on va parler de musique, on va parler de musique, on va parler de la musique de Jean Bernard. Et Alain va être avec nous parce que toi, tu accompagnes Jean Bernard dans sa musique. Dans sa démarche, oui, c'est ça, dans sa démarche aussi. Bah, tu vas nous expliquer un petit peu tout ça, mi koné pa poukoi défoi mi koz fransé, défoi mi koz kréol. Non, mé sa i ariv, i sort, pa grav, parèy ke nou, fransizé in ti pé osi an mèm tan, hein. Voilà. Jean Bernard, la mizik avèk ou, hein, une grande histoire d'amour, sa oubien la ariv dèrnièrman, sa ? Ah, sé in gran zistoir. Moin la koni lépok ousa la mizik lété in vèktèr d'insèrsion. Sétadir ke lavé bann gramoun té vien zoué la mizik. Dan shak kartié, lavé in group la mizik. Demoun té shant, té zoué, té batay pa, té éshanj. Lavé Pink Floyd, té ékout la mizik Gaby Laï-Kun, té ékout la mizik Jean-Pierre Boyer. Jean-Pierre Boyer, oui, parske Jean-Pierre lé avèk nou la osi, la. Bin, Milien osi, Milien osi té fé la mizik osi. Ouais. Dan son èk son sono. Apré, lavé osi, ma koni Maxime Laop. Ah. Ma la koni Alain Peters, Bigoun. Tout sa la ? Ma koni tout bann de Luc Donat. Hein. Ma koni tout sa, ma koni osi lépok, lavé Cabo Verde Show. Ah, sa té gingn dans dési sa, hein, Calypso. Ouais. Calypso. Anfin, in ta group, in ta Puissance 8, tout sa, ma koni Gramax é konpagni, Exal One. Tout sa la inspir aou dan la mizik, sa ? Oui, la inspir amoin, moin, tout sa, mi té rogard. Mi di, ah, kan sra mon tour ? Mé se rèv-la, moin lavé ankor 17 an lépok. Moin, apré, zordi, moin na 61 an. Di pa, ou la fine di pa. Ah, oui, oui. Non, parske zordi, bann fanm, i di konmsa, i di pa zot az. Mé nou la fine di, nou revandik légalité, anou osi, nou di pa nout az. Voilà. Voilà. É apré, moin la koni osi, bin, la mizik, la koral légliz. Moin la pa largé. Mé dan tan la, lavé poin demoun té fé solfèz, sa té prézèrvé a bann zélit, sa. Hein. Bann jet set. Ah bon ? Ouais. Tandi ke moin, dan la kour, mi té oblizé aprann si, mi rapèl, lavé in ti Nam Tameko, té vann kaméya, té vann tourn-disk. Hein. Moin té ékout. Té fé radio crochet, ma koni Michine Picaud, ma la koni Bruno Noël, ma koni Playboys, le group Ariane, le group Arc-en-Ciel, Soulmen. Moin la koni in ti pé tout. Ouais. Mé moin té fé in pé maskot pou moin, parske moin té yèm la mizik, moin té in pasioné. É pou moin, la mizik zordi, bin, bravo la zénérasion ki ariv. Néna dot té la avan nou. Néna dot sra la apré nou. La mizik, sé in gran faktèr de, koman i apèl, d'insèrsion. Mèm la mizik avèk Madagascar, Maurice, lépok Jean-Claude Gaspard é konpagni, moin lé in amoureux de la mizik. Voilà sak moin na pou dir. Voilà, voilà. Pasioné de la mizik. Yeah, ouais. Alain, li dizé tout à l'heure, Jean-Bernard, ke, bin, nou tout la komans in ti pé dan légliz, hein, osi, hein, nou osi, hein, mé mi sipoz ke nou tout la komans in ti pé. Mé mèm pa kour, moin, si moin la komans konmsa, voilà, voilà. Sé in bone lékol kan mèm, hein. Bin voilà, in bone lékol, parske bon, bin, li di sa, hein, bon, moin la komans zoué la mizik, moin la komans tap si fèr blan, moin. Ah ouais. Moin, fèr blan, ouais, moin fé di fèr blan, mé plito, sété plito bann bak lésans é kamion. Kan pèrsone i itiliz pi, la, voilà, la kal in koin, bon, bin, té zoué sa pou Noël. Ouais, ouais. A Noël, konmsa, nou gingn in ti kado, mèt in ti pin, é avèk in morso papié glasé. Épi, nou té fé in ti soiré, té zoué la mizik konmsa, komans amoin konmsa, hein, pa zoué la mizik konmsa, papa té zoué banjo osi an mèm tan. Ouais, ouais. É donk, bin, la mizik, mé ou lété plito dan in famiy d'artis, in famiy de mizisien osi. Oui, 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 hein, bon, ouais, voilà, ou té prèsk a la limit bèrsé au son et au rythme du rouleur, de la batterie. Bin voilà, tout à fait. Moin la u la shans, puiske, bon, bin, moin la rant dan la troup Kaloupilé. Ouais. É sa la pèrmèt amoin de pouvoir voyazé é, bin, dékouv la mizik osi, la mizik rényoné, é osi, bon, transmèt la mizik ékstérièr, éksporté la mizik. Bin voilà, donk, moin la été tranpé ladan dopi in bon bout tan. Nou va revnir talèr, mé la, avèk Jean, non, non, mé ma bezoin aou osi, moin la, parske ma bezoin k'ou donn amoin in ti kou de resanti, si bien la, parske ou akonpagn ali d'in poin de vi mizikal, ou fé la mizik dèrièr é tout sa avèk li. É Jean-Bernard, mi parl de ou, mé pa avèk ou. Ou koné, konpran koman i di sa, hein, bin, avèk Alain, hein, parske moin la anvi konèt ke le resanti de Alain vizavi de ou. Hein ? Bin, Bernard, i fé lontan mi koné ali. Bernard, mi koné ali dopi, bon, sé moin té osi dan lanimasion, hein. Nou la fé sant vakans, direktèr sant vakans, é travay foiyé dé jenn, tout sa. É donk, bon, nou la lontan, nou koné anou. É moin té voi ali souvan, lontan, li té fé radio crochet. Radio Crochet, kan i ariv Barachois, laba, lavé touzour in gran podium. Bin, Bernard i ariv, té an sèrvis militèr, in. Li la fé sa isi La Rényon. É li ariv son ti sak abiyé an militèr. Li voi marmay i mont anlèr. Bon, i anvoy morso, i shant morso Laurent Voulzy, et cetera, tousa. Mi di, ah, bin, sé in marmay i èm la mizik, in. É dopi lontan, bin la, nou la fé la konésans. Toi, ou koné azot dopi trè lontan, alor, in ? Trè lontan, ouais. Ah, i fé dopi an 79, 80, in, a pé pré. Voilà, fé in bay kan mèm. Ouais, ouais, ouais. Jean-Bernard, aou out resanti par rapor a Alain ? Ah, Alain, sé plis k'in dalon, sé in frèr ke mi rèspèk. Mi rèspèk ali tout dabor parske sé kèlkin ki lé in pasioné de la mizik, ke mèm si ou di ou gingn pa shanté, li èd aou a konpozé. Li èm ékri in ti pé poèm. La médiatèk, fé mon travay, mi fé kont, kont pou mon marmay. Moin la touzour été pou la défans du patrimoine créole. É apré, mi néna osi in, mi parl d'Alain, mi néna in manm de ma fami ki apèl mon papa, ki lé mor na lontan, Nérina Joseph Raymond. Sé li, li lavé été èm shanté, mon ti moin la érit sa de li. É Alain, kan ma trouv ali, Alain la pa ézité, moin té fé Radio Crochet, moin té fé ropriz morso, moin té èm shanté. É Alain la pa ézité a èd amoin. Apré, in bo zour, lavé dot projé pou fé. Nou la, konm di patoi, fé nout fami, nout zanfan, nout ti zanfan, tout. É Alain la di amoin, di amoin, té, bin, kosa i fé ? In. Bin, mèt sa fé, mi di, bin, mi gingn pa tro shanté. Li di, bin, èd aou, vien, ou pa bezoin, ou ékri bien, lo frèr. Ah, dakor. É sé Alain la rodone amoin lanvi de zafèr, parske mi èm ékri. É Jean-Bernard, sé pa parske li zoué gitar la min gosh ke li lé goshé, in. Ah non, bin, sé in, non, non, li sé in mizisien, in, nou koné. Sé in pro, sa. Ah, sé in pro de la mizik, in. Ouais, ouais, in. Bin, é apré, mi rann amoin kont la shans ke moin la u devan rankont Alain, ke, parske mi fé la mizik avèk la boush, moin. Pa tro nosion solfèz, tousa. Non, non, mé erèzman, Toto lé pa la, in, parske kan Toto i di konmsa, ou manz avèk la min, li di non, ou manz avèk la boush. Ah ouais. In, ah, ou, parèy, la mizik, ou fé avèk la boush. La boush, fé tronpèt avèk la boush. In ? Non, ou pé fé in ti pé avèk lorèy osi, in. Erèzman, li fé avèk la boush, in. Ou pé fé in ti pé avèk lorèy osi, in. Apré, Alain la pa ézité, li di amoin, Bernard, bin, ékout, bin, mi donn in koudmin, éséy, fé sak ou na pou fé. É la rodone amoin lanvi de viv, lanvi de sirtou dan se, koman ou antann parlé la kolèr dé agrikiltèr, la grèv, demoun lé mové. Donn amoin in ti pé lanbians, la zoi, lamour, peace and love. Peace and love, peace and love, bien sûr, in. An tou ka, nou va éséyé la tout de suite d'alé éséyé konprann in ti pé la mizik de Jean-Bernard. Voilà, nou va éséyé konprann, in, avèk in promièr shanson la, i apèl, mi koné in zistoir gato dedan. Oui, mé Arèt ton manièr. Arèt ton manièr. Ah, sa, sé in lobsèrvasion. In gato gatèr ? Oui. Mé sé koi sé zistoir la ? Ouais, gato, gato. Èksplik amoin in ti pé la. Arèt ton manièr, sé in, moin té asiz, moin té boir mon tas kafé, moin té rogard demoun. É mi oi, néna bonpé La Rényon sirtou, i viv odsi dé zot moiyin. A di azot la poin, i fo zot i mont ke zot néna. Moin la, in ti koté, pa ironik, imoristik, an dizan, Barachois, sé toultan Barachois, sé boir in ti kou rali, bien shé Paul, fé pa piblisité, in. É a se moman-la, mi di, bin, ti rakont ninport koi, moin la invant in ti zimaz, métafor, i apèl sa. In métafor. Littératir, littératir. Ouais, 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 in. É an dizan, voilà, ou rakont ninport koi, ou pran pito in poin noir, ou fini ou kaz éshèk, disi i rès 20 santim. Bann vantar ki touni, andan ma parlé vantar ki touni. In. Gaté, gaté, gato. Ma konparé a in gato ki la pankor fé pétri, la, in. In. In gato lé mal pétri. In gato gaté ? Oui, in gato gaté, in gatèr. In. In gatèr, sé in gars ke li èm mèt dézord partou, li èm pa zafèr, li di li na rézon touzour. Pou li la, li lé méprizan. É ma di, ah, fo mi fé in morso, fo mi ékri dé ti mo. Mé dé ti mo avèk amour, parske mon bi la, sé pa de dir gaté, gaté, gato. Mon bi, sé, in, rogard in pé sak zot i fé a koté. Arèt ton manièr. É bon. Ouais, sé in pé konmsa, mon, dan léspri, la ma ékri sa. Nou va alé fé sèt shanson-la touzour isi an live, parske Alain, ou koné ke isi nou zoué k'an live, in, isi, in, isi, pa de playback isi, in. Ah ouais. I égzis pa playback isi. É sé sa ki fé le sharm, in. Ouais, ouais. De tout fason, Richard, laba, la poin in aparèy pou mèt in klé USB dedan. La poin in aparèy pou mèt in CD dedan. I fo fé du live isi. Nou sera pa tousèl sur ce live-là, parske nou na Abon. Abon lé la. Abon lé la avèk nou, atansion, in. La machin avèk an pèrkision. Ah oui. Mé ankor dot, nou néna in artis, in gran mésyé osi. Li lé pa trè azé, li lé ankor in pé jenn, mé sé in gran de la shanson rényonèz. Olivier Brique. Olivier Brique, ki lé la osi avèk nou, ki va venir isi t'akonpagné o piano. In, Alain a la gitar é moin a la bas, tout de suite. Lé bon, nou sava tout de suite ? Lé parti ? Lé parti. Alé, lé parti. Apré, nou rovien dan in instan. Alé pa, rès la mèm parske nou, nou ankor la dan in ti instan, in. Lé bon ? Alé, à tout de suite. Gaté, gaté, gato, voilà ton numéro. Akoz sé in gro loto, ti pa trouv pou in gro zoizo. Mèm si ti manz bouyon brèd, ou ti pèy gro krédi. Mèm si té lé touzour bèk, bien souvan té lé oki. Gaté, gaté, gato, vilin ti kaliméro. In gato la pankor bien kui, in gato lé mal pétri. Akoz té lé vantar, mèm si té lé an rotar. Lésansièl, tou lé pènar, ziska kan pèt le pétar. Ah, arèt in pé ton manièr, ti mèt moun dési le nèr. Oué, mé kan tout sa va fini, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Wo, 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 wo. Arèt fé ton fayo. In zour, tout sa va tonm dési ton do. Oué, mé kan tout sa va fini, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Mi rapèl Barachois, kan ti vien tou lé soir, ti rakont ninport koi, ti pran pi tout pou in noir. É ti sign ton karné tchèk, mèm si ti siré 20 santim. Bann fanm i apèl atoué chipèk, atansion to zèl i abim. Ah, arèt in pé ton manièr, ti mèt tout moun dési le nèr. Oué, mé kan tout sa va fini, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Wo, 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 wo. Arèt fé ton fayo. In zour, sa va tonm dési ton do. Oué, mé kan tout sa va fini, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Voudré mié marshé a pié, san krédi le kèr li botoué. Lé méyèr k'in gro gato, mal pétri san niméro. Voudré mié ou lé min frimèr, san jalouzi dan le kèr. Lé méyèr kan ou lé pi koul, atansion le bato i koul. Ah, arèt in pé ton manièr, ti mèt le moun dési le nèr. Oué, èspès vantar ki touni, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Wo, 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 ah. Arèt fé ton wayan. In zour, sa va tonm dési ton kor. Oué, èspès vantar ki touni, ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Ma apèl atoué. Gaté, gaté, gato. Eh ben, on est encore là, toujours ici même, Bassin Labou, ce soir, pour parler de musique, pour parler de la musique de Jean-Bernard Nirina. Nérina. Nérina, hein. Voilà, mèt toujour le mikro kan ou bouj, kan ou parl. Nérina. Hein, parske ou koné Alain, Jean-Bernard, hein, kan in shantèr i shant la, li na toujour anvi de mèt son mikro dovan son boush. Par kont, kan li koz la, zénéralman, li mèt pa tro. Mé ou lé pa le promié, inkièt pa, ou li oubli, hein. Mé out mizik, nou la di talèr, sèt shanson ke nou vien de fèr ansanm la, hein. Li la été ékri na konbien de tan de sela, sa ? Ah, sa, lé zistoir i remont, konm di la. Parske kan mi ékout le tèks, Alain, pétèt i pé konfirmé, oui, sé in tèks ke, konm on diré, intanporèl, parske li pé èt la, li pé èt na 10 an de sa, li pé èt na 20 an de sa, li pé èt na 30 an de sa. Domoun la pa shanjé mèm, hein. Domoun la pa shanjé. É sé pou sa ke mi kontinié ékri, moin néna ankor in ta morso dan mon tiroir. Mon bi, sé pa dir ke mi shant, mé sé dir osi ke mi fé partaz lézot. Ah, konm mi di, ma di avan, avan moin lavé, apré moin nora. Nou lé la, nou lès nout tras. Hein. Tras télé. Le patrimoine, le patrimoine, le patrimoine. Parske dan nout métié, nou fé, dan mon métié, mi fé konté listoir pou marmay. Mi promosionn La Rényon a ma fason. Alain, mi koné dan son métié osi, li fé osi, li promosionn le muséum, lé flèr, le patrimoine botanik. É sé konmsa ke moin la voulu ékri dé troi morso. Ouais. Lès pa sa dan tiroir, mé de tout fason, sa, i fo partaz. Bien sûr. Mi atann pa gingn zafèr, sa, mi atann solman ke domoun, bin, i resanm, é sirtou revenir, lé inportan, o zané 70, 80, ousa la mizik té pèt, demoun té yèm la mizik, tousa. Le séga tradisionèl, le séga konm Pierre Roselli, le séga, lavé lanbians. Bien sûr. Demoun i dans. Peace and love, moin la di. Exactement. É konm ou la di si bien talèr, tout ce qui n'est pas donné est perdu. Voilà. Donk sé pou sa k'ou gard pa in morso dan tiroir, ou shant. Mé pou shanté la, ou la bezoin dé jan, ou la bezoin de pèrsone otour d'ou. Sé pou sa ke Alain lé la, hein. Sé parske ou konpoz in ti pé sa mizik, hein. Ben voilà, donk, Bernard, sa fé omoin 17 an, hein, ke se morso-la, li la shanté zordi, ouais, omoin 17 an, sa mi rapèl. É sa la, dan in koin, moin lavé ékri le bann morso osi, pou, anfin, ékri, parske li la shanté, moin la rolévé, hein. Ouais, ouais. Mé sé li ki la konpozé, hein. Moin la mi dan in koin, apré, konm li la di, hein, in zour, mi di, Bernard, té, mé shant morso-la, fé sort sa, parske se morso-la, sé in pé stil Gaby Laï-Kun, hein, parske bon, ben, voilà, li kas in pé lé kui, tousa, ouais, ouais, é bon, li mèt lanbians. Gaby, li va èt avèk nou se soir osi, la, hein. Ah, ben, super. Sé kan Jean-Pierre lé la, Gaby lé la, hein, donk, ben, sa, mé nou shant domaz, apré, proshèn foi, hein. Aprésié sa. Mé mi koup pa, oui. Voilà, donk, apré se moman-la, mi di, ben, nou fé morso-la, é la, nou la désid nou la mèt an plas. Moin la akonpagn ali dedan, é bon, voilà. É pi apré, bon, nou la parti anrozistré. É pi, bon, la doné sak nou la antann talèr. Ouais, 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 voilà, ouais, exactement, sé sa, ouais, exactement. É i arèt pa la, parske dé morso, konm i diré an bon kréol, ou néna in ta avèk in paké, ou kanmèm, hein ? Oui. Oui, oui, mé néna in ta. Ou néna in ta. Mé déza, mi pé prézant le dézièm morso ? Bien sûr. Eskiz amoin, sé bann gars i gingn kout boi. Ah. Aktièlman, bann gars i gingn kout boi avèk tantine, mé i koz pa. I koz sur bann tantine. Kan mi antann laktialité, mi antann in gars, in tantine, ma pa dakor ditou. La tantine, sé in flèr, sé in roz, a flower. Ouais, ouais. Atann. Nou parl bonpé dé violans fèt o fanm aktièlman, hein, nou la parlé dan plizièr émision, nou parl ankor. Mé ou pé tonm dési osi dé ka, ben, konm la ariv mon ka, dan mon vi, konm tout demoun i ariv, dé pasaz, ou tonm si dé fanm ke lé pa la avèk ou, oubien i yèm aou, i ékout lamour, in milfèy portfèy. Konpran ? In milfèy portfèy. Ah oui. Ke sa lé ankor sa ? Ouais, le jeu de mots, on va dire, ouais. Milfèy, sé in bonpé biyé. Ouais. Hein ? É le portfèy, sé le, sa ki donn in bonbon la. Ah, eskiz amoin. Non, non, mé mi konpran, mi konpran, mi konpran. Ouais, avan, ma di konmsa, ben, koné, la violans lé pa in solision. Parske lé zom i soufèr. La fanm i gingn le kou, mi trouv lé maléré, lé maléré, bann fanm lé bati, ke nou lé la pou légalité dé zom é dé fanm, mé néna, lé zom osi i gingn le kou, i di pa rien. Ouais, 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 ouais. Lé zom osi i kout boi, i di pa rien. Ouais, ouais. Moin la gingn in kout boi. É se kout boi la, moin la atann 25 an pou dir sa. Moin la ékri ali, mé dan mon trik, lobzéktif, sé de dir, ben, fé out shemin, fé la mienne, nou yèm anou, la fé zanfan, é ben voilà, voilà, sé tou. Sa lé konm parti konmsa, mé la violans, mi di, lé pa in solision. Bien sûr. É vivman, parske lé in fanm, konm mi sort dan vant la, mi sort dan vant in fanm. Mon promié fanm, sé mon momon, ke mi rèspèk, mèm la pi la. Donk, pou moin, lété normal d'ékrir se shanson-la pou dir, lé gars ki gingn kout boi, pran shemin, pa bezoin tapé, pa bezoin batay. Alé, eskiz amoin, pardonn amoin. Pétèt ma rotourné. Parske sé pli fasil, in gars de partir k'in fanm de partir. In gars la, li la fé in afèr la, hein. Li di, démèrd, li pran shemin, li va dormir in ti pé dan le shemin. Kosa, sé pa grav sa. Mé in madam, i dor pa dan le shemin. Ah oui, in madam i dor pa dan le shemin, hein. I dor pa dan loto. Ah oui. In bonom lé la, touzour débrouy ali, voilà, voilà, hein. Ouais. Zordi, dan lé niméro vèr, néna dé sant d'akèy pou lé fanm, néna dé asistans sosial ki sont là pour ça. Il suffit seulement d'avoir le courage d'appeler et de dire que, voilà, mi lé bati shé moin é ma bezoin de lèd. Ouais. Hein, é aktièlman, le sèrvis ki lé in konpétans du département de La Réunion, hein, é ben, se sèrvis-la fonksionn trè bien. Hein, é il suffit seulement que les femmes qui sont battues aient au moins le courage de téléphoner. Osent d'aller, hein, téléphoner, hein, c'est ça. É lé zom osi, hein, puisque le service existe aussi pour les hommes, hein. Voilà, hein. Sauf que les hommes, des fois, moin na linprésion ke zot la in ti pé tro ont, zot na in amour prop. Sé nout fièrté, nout fièrté, lamour prop, hein, la fièrté, sé sa. Une fierté, une fierté. Et cette deuxième chanson-là, hein, ou lété osi in ti pé dan sèt konfidans-la ? Oui. Touzour osi. Parske bon, kan li lé vni, li lé pa vni solman avèk dé, hein. Nou la di fé, moin, in dizèn de morso konmsa, hein. Ouais, ouais. Mé apré, li la fé in shoi su dé morso. Ouais, ouais. Mé bon, konm li di, li lé ankor dan le tiroir, hein. Donk, moin, oui, si, moin lété prézan sa, ouais. Ah, dakor, dakor, dakor. Si ou voulé fé la mizik a larièr osi ? Oui, tout à fait, oui. Ouais, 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 ouais. É mon idé amoin, sé konm in clubbing séga. Sétadir ke fé morso, fé dans demoun. Ah. Kan ou oi Joël Bègue laba, atann promosioné, mi aprésié trè bien. Kan mi oi la mizik la, atann pran in not déviasion, bann jenn, mi kontan, mi aksèp. lé super, lé konmsa. É kan nou néna demoun konm nou, nou di, fo nou lès in tras. Sé pou sa mi yèm la mizik fé dansé, la mizik port la joi, port lamour, port la pé. La mizik féstiv. Féstiv, voilà. Ouais, ouais. La mizik féstiv, é i rès dan la mémoir popilèr. Bien sûr. Parske si in moun i rèspèk, li répèt la, li va di, si in morso la, li di kékshoz, fé dansé. Bien sûr. É i ékri pa ninport koi non pli. Ouais, ouais, ok. Voilà, sé sa. É nou va alé fé le morso tout de suite. Hein ? Nou profit ke Olivier Brique lé toujour avèk nou, nou profit ke Abon lé toujour avèk nou. Abon avèk nou, ouais. Hein ? Épi nou dé, nou lé la, nou sava pa, nou, hein. Alé, Abon, vien. Hein ? Alé, bon, alor, ok, nou sava ? Hein ? Alé, nou parti tout de suite é apré nou revien ankor dan in ti instan pou finir sèt émision la. Alé, à tout de suite. Pran zintéré é bien rogardé. Ti mi èm atoué, lé mal asiré. Di ke la vi lé zoli. Poukosa manti ? Pran zintéré é bien rogardé. Di ke mi èm atoué, lé mal asiré. Di ke la vi lé zoli. Poukosa manti ? Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Fanm konm toi, moin la pa bezoin. Fé pas amoin mové kardèr. Fé marsh amoin si mon min. Konmsi moin lavé pa asé soufèr. Fanm konm toi, moin la pa bezoin. Fé pas amoin mové kardèr. Fé marsh amoin dési mon min. Konmsi moin lavé pa asé soufèr. Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Eskiz, si mi demann eskiz, kroi pa ke mi abiz. Pardon, si mi demann pardon, mé kroi pa non pli ke moin lé in kouyon. Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Eskiz amoin, pardone amoin. La pa moin lotèr, sé mon kèr ki fé mon bonèr. Eskiz amoin, pardone amoin. Pétèt in zour ma retourné, moin mi koné rien. Eskiz amoin, pardone amoin. Toujours encore la même dernière partie de cette émission avec Alain, qui est avec nous. Alain Dominique. Alain Dominique, ben voilà. Ouais, ouais, deux prénoms, un nom. Deux, ben, deux prénoms, un nom. Ouais, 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 ben voilà. Ben, comme je fais avec, hein, maintenant. Ben ouais, ouais, non, mais t'inquiète pas, on a des grands ici, dans ce monde-là, qui a eu deux prénoms en un nom, des grands aussi, oui. Ah, ouais, ouais, et qui a refait le monde aussi en plusieurs fois. Na Jean-Bernard aussi, avec nous, hein, Jean-Bernard. Nirina ou ? Nérina. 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 Hein, Nérina, hein. É aou, dan la mizik, oui, dopi lontan, mé koman sa se fé ke la, nou la rotrouv aou ke sé dernié tan la ? Avan, ou fézé la mizik in ti pé kashé oubien koman sa ? Bin, moin té fé karaoké, moin té sa shant karaoké, mi sa shant légliz osi. Hein. Parske mi èm shanté légliz, tout sa. Ma fé parti Koral avèk Dominique Joubert. Ouais. Gran, gran zafèr. Ma shant avèk larmé fransèz, lékol larmé fransèz. Ma apri dé shoz. É apré, sé kan, bin, nou artrouv la, nou koz, nou pé rèsté a Kalin pandan 1 èr d'tan, 2 èr d'tan, parl rienk mizik. É mi rann amoin kont Kalin, li lé, sé pa solman in non, sé in mark. Ah, sé in mark. Sé in mark, alor ? Ah oui, sé in mark. Ouais. Konm i di an anglé, hein. Ah ouais. Sé in mark, sé kèlkin ke, kan li pran, li fé pa ninport koi. Li di, té, lo frèr, moin di in afèr, ah, pa konmsa, komans. É tank pa bon, li fé zafèr aou. É si ou konpran pa zafèr, li èd aou. Ah ouais, ouais, ouais. É kroi an ou. É moin, kan mi shant, mi ékout mon parol, mi éséy shant mon parol. Alor, li di amoin, shant konm ou koz, kri for, fé sort la voi la. É la, mi rann amoin kont koman ankor trè, trè loin. Aprann vokaliz, tout sa, Alain la donn amoin in bon kou d'min. Alain i fé gospel. Ah ouais. Atann, sé konmsa ke moin la désidé de di, mi di, bin voilà, bin ékout, la, la fine ariv laz, pa fé lo kouyon, mé i fo ékri, i fo kontinié. Lo bi lé pa larzan, hein. Lo bi sé èt bien dan sa po, ah ouais, partazé, donn lézot, konsèp de partaz. É pou in plézir prèsk pèrsonèl, in plézir pèrsonèl. Osi, hein, in plézir prèsk pèrsonèl. É mi di ankor Alain, si plato la, mi di Alain mèrsi, parske san Alain, nou noré pa arivé a se, bin, de tout fason, sé ou, hein, Bernard, hein, sé ou néna in talan, bin, fo mèt an valèr, hein, tou sinpleman, hein. É pi voilà, bin, moin lé la solman pou boosté in ti pé, konm i dékouv dé jan, néna dé shoz a dir. É bon, bin, li la pu éksprim ali avèk la mizik, mé di, voilà, bon, bin, ékout, sé ou, ou na kékshoz, ou partaz, koi, hein. Bien sûr. Voilà. Ouais, in pé konmsa. Par la mèm okazion, Jean-Claude. Ouais. Bin, mi lé kontan to meet you, rankont aou. Ouais, ouais. Parske mi voi aou dan télévizion, mi lé trè, trè étoné, koi. Parske mi voi kèlkin ke batay pou lo péi, i tienn ansanm, i larg pa la kord, i fé plézir amoin. I fé bonpé plézir amoin. Ok. É apré, out lémision, out télé, lé proksimité, ipèr proksimité, i apèl sa an politik, hein. Ouais. Ah bin, i toush, hein. Ou la razout ipèr avan, dovan, ou la, bin, ipèr proksimité, hein. Parske tout domoun dan in ti koin ke mi antann, i di amoin, mi gard Télé Kréol, mi fé Télé Kréol. Kanal Austral. Kanal Austral, Kanal Austral, Télé Kréol é Kanal Austral. Voilà, osi, Télé Kréol, ouais. Kanal Austral, mé la, moin, mi di, moin, I'm very happy, konm di l'anglé. Ah, moin lé trè kontan, moin lé trè kontan. Ouais, ouais, moin lé trè kontan, ouais. Trè kontan, parske moin, shov é shovin. An tou ka, mèrsi bien, Jean-Bernard, mèrsi bien, Alain, hein, d'èt la. Bin, mèrsi, mèrsi ankor, hein, avèk nou. Plézir. Hein, voilà. Mèrsi aou d'avoir akéyi anou. Mèrsi aou d'avoir... Mèrsi, mèrsi. Dan in tan in pé pluvié, zot i voi la pli i tonm dèrièr. Oui. Ouais. Mé bon, lé pa grav, hein, de tout fason, isi, nou lé prèsk a l'abri, nou koné pa ankor parske défoi, la, hein, lo toi i désann, la pli i tonm in pé isi. Mé lé pa grav, i koul pa. Hein ? Jean-Pierre fine alé. Jean-Pierre lé touzour la, Jean-Pierre lé la. Astèr, moin lé kontan, moin lé kontan, moin lé kontan, moin fine arivé. Jean-Pierre lé la. Jean-Pierre sa manzé avèk nou la, dan in instan la, in ti por o poi vèr, hein, é ansuit, in ti poulé dakatine. Ah, ouais. Lé bon, sa va ? Oui, sa va. Lé bon, hein ? Mèrsi bokou. Mèrsi bokou, Alain. Jean-Claude, mèrsi bokou. Mèrsi bokou. Mèrsi a Richard ki lété a la teknik. Oui. É nou, apré, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine.